Цӕгат Ирыстоны уӕвгӕйӕ спорты бӕрзӕндтӕм схизын ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта ӕхсӕрдӕсаздзыд Алексей Антипин. 2002 аз августӕй нырмӕ цӕры ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй тренировкӕтӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы. Дзынагъайы дыууӕ къуырийы куы арвыста, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ йӕ фыдыуӕзӕг Якутимӕ нал бафӕндыд. Йӕхицӕн суынаффӕ кодта ацы спорты бӕрзӕндтӕм хизынмӕ Ирыстоны хуыздӕр кӕй цӕттӕ кӕндзӕн. Ивгъуыд ерысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй фӕндзай иу килограммы уӕзы онг Алексей Антипин бацахста ӕртыккаг бынат. Тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрыгон спортсмен у куыстуарзаг ӕмӕ размӕцӕуӕг. Ныр лӕппу нӕ республикӕйы минӕвар уыдзӕн егъаудӕр ерысты. Поначалу ему было тяжело, конечно, там. Фыццӕгты йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыд зын, фӕлӕ рӕстӕг цыд ӕмӕ фӕцахуыр. Якутийы дӕр ацы спорты хуызмӕ стыр ӕмӕ сӕрмагонд цӕст дарынц, фӕлӕ уӕддӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Цӕгат Ирыстоны скъолайӕн ӕмбал нӕй. Ныфс нӕ ис, дарддӕр хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисдзӕн, уымӕй.